Adelgazamiento facial y bruxismo con toxina botulínica. El bruxismo se le conoce a apretar o rechinar los dientes de manera inconsciente. Esto conlleva un crecimiento o hipertrofia de los músculos de la masticación, que son dos principales, los masseteros y los temporales. Además, también puede presentarse dolores de cabeza, de oído, cuello o mandíbula. Esto hace que cambie la forma del rostro, dándole un aspecto más cuadrado. Una forma para tratarlo es la aplicación de toxina botulínica en el músculo massetero. Esto provoca una relajación del músculo, disminución de las fuerzas de contracción y su volumen, dando lugar a un afinamiento del rostro. Si padeces de bruxismo y te interesa este tratamiento, puedes acudir a una cita de valoración.